Bharat Mata ki! Chwng tini Tipra Motha CPM yakarwi phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha CPM yakarwi phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha CPM yakarwi phainairokno Bharatiya Janata Party o khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat Mata ki! Hambai. Tini Takarjala mondolni wngwi Tipra Mothani chini takhuk bukhukrok Modi ni netritwa dino je Tipra hao development choli tongmani tei sara Bharat borso ni loge o Tipra hano priority rogwi Modi je superstar khainai hwnwi saktharwi tongmani no joto pal khe dais rogwi chwng Modi ni leadership o Tipra hano tei bwswk sasa dophano kwrak khairwgani hamari tubunani bagwi tini chwng sal brung brung join khaima hai tabok oro Takarjala mondolni wngwi join khailai tongo. Hingke tini borokno chwng khabai khukbai khe lamsogwi asokha, tei kaisa kok kaisa kwtalna muchungo. Tini o join khai phainai chini Tipra Mothani takhuk bukhukrokno kwbangma borok kebeng kha, phiya bo borok bebak kebengmano overcome khaigwi borok Modi ni netritwo borok join khai phaikha. Tei bwskangni salo chwng kha khaigwi obo hai kwbangma kebengmani bisingo phano chini jara o Tripura hano kaham kwrwng khlai naina muchungnai, development tei peace naina muchungnai, borok jotoni BJP ni banao phainai. Tei Tipra Mothani kwbangma kebengnai tabuk bo themrang samung tangnai, borokno bo ang kobogo je themrang tangwi mungsa manglak, dopha bai dopha naslainani, walainani, bulainani, toklainani, case chanani, case ta thangnani, rang swbainani aswk se mannai. Greater Tipraland to hakchalni kok se, tabuk Greater Tipraland ni bukhuk kwrwi khe interlocutor jora sing se, interlocutor manthung mayanthung. Abo bai dophani somosya somadhan wngnai kok ya. Modi no royagwi nirok mungsa Tipra hani samung khlai maya. Modi no kebeng khe nirok sak sakni yathino rua bai tamani si khlainai. Aboni bagwi Modi jini leadership o tini je obo tei hai khe uansukmung naharwi phainai rokno chwng belai khe khabai khukbai lamsogo. Tei bwskangni salo obo hai kheno Tipra Mothani themrang samungno yakarwi joto Modi ni netritwo phaithung tei Tipra hano chwng joto sara Bharat borsoni joto rajyo bai baksa khe chini rajyo no bo chwng songsalainai. Sara North East o Tipra hani slai jotoni slai kwrak kwrak rajyo, chini slai unnoti, borok se joto Modi ni netritwo no romwi teibo kwrak khe kasana nai tongo. Nwng le sabo Modi no kebengnai, nwng Modi no kebengnani nini phan kwrwi, kebeng khe sak sak se uklok lainai. Aboni bagwi tini Tipra Mothani bisingtwi chini dopha tabuk uklok lai tongo. Abono chwng bwskang twlangnani bagwi joto pal khe sakharwi tongo Modi ni netritwo no chwng teibo bwskango o Tripura hano chwng se Tripura khainai. Tei Modi je kok rogo o kokno bo swbaiya. Modi saka Tripura hano separate state khaiya. Greater Tipraland riya. Modi saka Tripura hano super state swnamnai. O hano khakya, o hano susi swnamnai. Ke tabok swnamna bagwi nwng tamni bagwi kebeng? Nwng manya khe aswkdi, man khe swnam thanigo phaidi. Phiyaba o Tripura hani hamarino kebengwi kebo bachai maya. Je kebengnai bo komornai. Aboni bagwi tini chwng joto hamarino nahagwi oro sokphaikha, bono chwng khabai khumui lam.